Lalenna sitaungnge, mabbicara ulengngi, ada empat bulan haram. Itu istimewa, Pak. Nasaba orang yang melakukan ibadah di bulan haram, itu pahalanya besar. Iya sienna uleng haram ewe, nabage si Puang Allah Ta'ala. Engka si istimewa ko ri lalenna. Lalenna sitaungnge ada yang istimewa itu. Kega malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban. Malam 9 Zulhijjah. Malam 10 Zulhijjah dan malam 1 Syawal. Dan setiap malam Jumat. Itu istimewa. Narekko melo ipake millau doang. Nasaba makkeda Nabitta, iyanaro wenni nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala dan tidak tertutup sampai matahari terbit. Iya ko meloki millau doang, maka doa pasti tembus ke aras. Nasaba de natattutu pintunna langie. Iya. Jadi ada waktu itu memang istimewa. Ko meki pake millau doang. Agi-agi meti lau, maka minta di situ. Karena doa itu langsung tembus. Demi nakkeda Puang Allah Ta'ala, utarima paddoangenna. Tapi doanya akan tembus. Kenapa? Karena pintu langit tidak tertutup. Nasaba engka tu tau millau doang de naliwengi langi pammulangi. Narewa paddoangenna. Tidak akan terangkat. Bahkan ada ibadah salat, pahala salat itu tidak meninggalkan kepalanya kecuali hanya sejengkal. Tidak bisa terangkat. Tapi engka nengka wettu nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala. Siapapun hambanya yang meminta, maka itu akan tembus. Itu tadi, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal, dan malam Jumat setiap pekannya. Cuma iya wenni Jumat engka tau panrita makkeda tidak selamanya. Hanya ada waktu tertentu, tapi yang lain itu terbuka sampai pagi. Nah, kemudian kita buka di dalam Al-Quran. Wal fajr, walayalin ashr. Walayalin ashr ini menurut tau panrita petafsire'e, maka itu ada 3 bulan yang ditunjuk. 10 terakhir bulan Ramadan, 10 pertama bulan Zulhijjah, dan 10 pertama bulan Muharram. Iyana ketiga malaki. 10 terakhir Ramadan itu mulia karena ada Lailatul Qadar. 10 pertama Zulhijjah itu mulia karena ada hari Arafah, 9 Zulhijjah. 10 pertama bulan Muharram itu mulia karena ada hari Asyura. Dan itu jatuh pada besok. Hari Asyura itu bukan tennia hari raya sempajang, bukan. Jadi hari Asyura bukan hari raya salat, tapi itu adalah hari raya kemenangan dan sedekah. Jadi, de tu gaga sempajanna Muharrangnge makkeda 10 Muharram sempajangnge, tidak ada. Tapi yang ada perintah, yaitu 10-na Muharram, isuroki massidekka. Namo balancana bainewe isuro toki tambaiwi. Idi biasa ko taleng idi baineta na ta 100 mi sebbu, paggennai 200 sebbu. Tapi kega idi talengi ko baja beneta. Nggih. Asingaki baja bua. Pura massempajang subuh takabbini bapakna keke pasidekkamu. Anak-anak kita sedekahi besok. Mudahkan kita sedekah ke anak-anak, anak yatim, fakir miskin, mudahkan supaya magai nalomoiyangi Puang Allah Ta'ala dalle'ta sampai 1 tahun yang akan datang. Itu penting. Kemudian sebenarnya iyaro idi pada hari Asyura, sebenarnya yang diperintahkan adalah bersedekah. Tapi riasengnge massidekka maddupa-dupang. Engka tau massidekka karena uang, engka to tau massidekka nasaba mappanre. Tradisi masyarakat kita itu mabbuburu to. Bajana wettunna mappeca tauwe, meloe mappeca. Padahal sebenarnya iyaro pecae bukan hadis, hanya risalah. Jadi bukan hadis, tapi itu risalah. Magi na manci risalah itu sejarah. Jadi de na pole okko Nabitta iyatu dasarna peca pitung rupae, tania. Nasaba engka hadisna Nabitta makkeda, siapa yang mencampur makanan lebih dari lima macam, maka itu adalah penyakit. Iya nengka anre na lima nasigaru, mancaji lasani iyatu. Na iya ko peca pitung rupa lebbi lima to. Nah, ini. Iya. Magai sitongenna, kan begini. Menurut penjelasanna tau panrita, iya cukukengngi bahasi tentang kitta sejarah, makkeda iyaro Nabi Nuh, wettunna telleng lino, pas 10 Muharram, itu airnya surut. Iyanatu nakkeda, ipassalama'i Nabi Nuh pole ri atellengenna lino, nanakkalejjakengngi ajena okko puttanangnge, karena airnya surut itu pas di 10 Muharram. Mega tu Nabi passalama koro, yako nabahasi, bahasi bukkai kitta-kitta sejarah, termasuk Nabi Adam itarima toba'na 10 Muharram. Nabi Yusuf keluar dari penjara juga di 10 Muharram. Kemudian Nabi Nuh sandar perahunya setelah terjadi tsunami, itu 10 Muharram. Jadi mega, Nabi Musa ipassalama dari kejaran Firaun juga tu 10 Muharram. Imega Nabi passalama okko lalenna 10 Muharram. Tapi untuk Nabitta itu diistimewakan. Nasuroki Nabitta massidekka. Magai, makkedai Nabitta ri lalenna siddi riwayat, nanigi-nigi tau memberi makan kepada umatku pada 10 Muharram, maka seakan-akan itu pahalanya, sanrawe-rawe, pappada-pada, narekko napanrei sininna ummakku, mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi niga na umma pammulanna Nabitta, niga pammula tama selleng. Sibawa paccappurengnge mate. Sininna ise'na lino sellengnge, pada eganna iyaro tau tapanre appalanna, narekko mappanreki ko 10-na Muharram. Sehingga tau panritae, iya pahalae melo nalellu tauwe, sarekkoammengngi masyarakat bisa mendapatkan pahala ini. Iyanatu ampai de nalarangi tauwe mappeca. Nasaba dasarna iya pecae polokkomi Nabi Nuh. Nasaba pitung rupa anre napenre okko lopinna, wettunna telleng lino, na wettunna metti wae, cedde maneng mani anrena. Pada di makkeda ko maneng mani sunna bakuna monro pabberessenna. Cedde mani. Millau donni, katu ko korangnge, tellu lappa tu paddoangenna. Demi wappagurungngi ya ero. Tellu lappa paddoangenna. Iyana napake tau panritae ko mappanrei nakkeda, namutu tau 100, nak ko dena siaga munasu, namubaca mui iyatu, insyaallah genna nanre tauwe. Deni appaguru, Pak, manci tau sekke mana siki metu. Makkedai cedde nape inasu namo maga genna to. Iya. Jadi, iyamitu doanna Nabi Nuh tu. Natu naturung malaeka'e podangngi Nabi Nuh makkeda, "Pasipulu bawanni atu anremu tu. Nasui pegai waena." Kan makkiro perintana. Kumpulkan semua makanan yang tersisa, kemudian masak dan perbanyak airnya. Na iya kongka aga-aga, Pak, inasu na mega waena, mancaji pecai. Kan makkiro. Magi na pitung rupa, nasaba pitu memettomi anre nabawa napenre ko lopinna. Makkuamiro. Jadi iyanaro dasarna peca pitung rupa. Hukumiro mala dasar ri sejarah minonro iye. Magi tau panritae de natteangi te mappeca. Iyaro tau panritae makanja kali-kalinna. Makkeda kega ku ilalenna agamae wedding makkamala tauwe dena tidak bebat, tidak, istilahnya dena mancaji beban, dena marejjing. Oh, ternyata peca'e dena siaga ongkosokna. Iya nengka kaluku sibatu, golla dua batu, werre pulu sitengnga litere, lima tau dena napura iyatu. Iyanatu nakkeda, peca'no. Nasaba iya ko melo i mappanre, dena iya manenna tau mullei. Tapi iya ko mappecai, manessa. Cedde'mi ongkosokna. Kalukue 5000. Ha, 10 sebbu. Gollae 20 sebbu. Nappa werre pulu e 10 sebbu. Bai 30 mi sebbu, 40 mi sebbu. Manessa na lima tau de napura iyatu. Okkoniro nasaba makkeda assidekkako, appanreko. Yang kedua, nasuroi Nabitta mappuasa. Nasaba ternyata iyaro salah satu tanda kesyukuran itu adalah puasa. Nabitta esso jajiangenna nappuasang, nasukkuruki esso jajiangenna. Wahyu pertama turun, Nabi puasa. Iya tosi di ko to masukkuru, to manre. Di? Jadi, istilahnya agaro ya, maderri kati makkeda, iya ko Nabitta sukkuru mappuasai. Nasukkuruki esso jajiangenna, esso Sining, napuasangi. Dia bersyukur karena Nabi diselamatkan pada 10 Muharram itu sehingga dia berpuasa. Napuasangi nasaba kuro Nabi passalama. Jaji tanda kesyukuran Nabi itu puasa. Ya to siatu idi biasa ko to lulusu pegawai tappa to mattaraktir. Gitu. Engka gaga berhasil tappa, wah, mappanre. Ternyata makkeda, iyaro ku ilalenna agamata, ternyata memang engka pahala matanre ladde, namaitta ilolongeng. Iyatu mappanrewe. 40 essona nappa paja pahalana lari. Itu mappanre, Pak. Jadi, iyako engka tau tolli lao massempajang ciddi wettu, nappa laoki traktir itai ciddi. Iyako memang bila pahala ta iyatu de baja maddapi iyatu appalana sempajang. Apa iyami tallolongeng pahala ko massempajang ciddi wettu, iya nassempajang barikuna namatu de tolli si de tallolongeng. Makkiro, iyopo mappanrewe, cicemmi tapanre tauwe. 40 essona tu de napaja nillau dongengngi malaeka. Jaji engka tu ciddi sunna, Pak, nallupai tauwe. Kega sunna mentraktir. Iya. Pak, biasa iya. Jadi tau sogi-sogi ko tamaki warungnge nangka tita tau kasi makkedai tau macipi-cipi duina iye. Weddingngi bantu iye. Takabbini pabbalu e. Kokkui pabbalu basso e takabbi makkeda, ubajara toni ero. Iya. Jadi, dena mereka aja nih dipodang. Tau madde pa matu. Ya, passidekka itu seperti itu, bersedekah makanan. Jadi, iyaro nasuroang Nabitta sitongenna, nasuroki mappanre, nasuro toki mappuasa. Nasuroki massidekka, Pak, iya ku ipanrei umma'na Nabitta koro, pada ko ipanrei sininna umma'na Nabitta mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Iyanaro melo pahala, melo lolongang, iyampai isuro te mappeca, mabbuburu. Tapi sitongenna idi tau sogie aja na tappeca. Do, tau kasie-siemi suro mappeca. Apa cedde modala'na, na mega laona, masawe istilahna. Mega to tu tau sogi lao to passappa lo kalolo. Maccio topa manci tau kasiasi. Gitu deh. Iyedi tau sogie, appanreki ha. Aja na makkeda, magampang mo tu. Nasi dos. Appabukaki itu pada 10 Muharram. Iya tu kitu monro tu barakka'na. Iyami ko mappuasaki ko baja ka bajana. Sitongenna ji essoewe to mappuasa to, disunahkan puasa ini adalah hari Tasu'ah untuk menyelisihi orang Yahudi. Kan makkedami saba' pa mappuasa Nabitta ko 10 na Muharram naseng. Namuji Yahudi napuasa to ya Rasulullah, de toga na to pada. Makkeda Nabitta, iya ko malampe umurukku dapi Muharram tau peameng. 10 na Muharram, wappuasa ti aserana. Tapi dena nasempa nadapi Nabitta namate. Tapi purani napau, makkeda ko malampe sunga kudapi tau pema wappuasa toi aserana. Iyanatu ampai disunnahkan puasa pada sembilan. Tapi makkeda to panrita de to nasalamana asera. Namo 11 na yonroi mappuasa de to namarigaga, yang penting de napada. Engka makkiro, engka natu, engka to makkeda de, aserana mi napau Nabitta, aja natappangewangi puasa bawanni. Itu, makkiro. Tapi na makkeda Nabitta, Siapa yang berpuasa pada 10 Muharram, maka saya doakan, mudah-mudahan Allah menghapuskan dosanya selama 1 tahun. Passussu dosa tu sitaung. Jadi, iyanatu yaseng umuru cedde tapi mabbarakka. Ento, umuru cedde tapi mabbarakka. Kegana ero termasuk iye. Mappuasangngi 10-na Muharram. Kasi tau dosa isussu to. Termasuk engka je tu ibadah. Ciceng mi jama tapi mega palanna, matanre istilahnya lama hitungannya. Termasuk sempajang sunna awwabin tu 12 taung ittana. 12 tahun lamanya terhitung sholat. Na iya tu ko tajamai lalenna sitaungnge, tarekeni 360 esso lalenna sitaungnge. 360 ni kali 12 taung. Ko sitaung itajama sempajang sunna awwabin, nappa yaddampengi topa dosa 50 taung ettana. Iyanaro yaseng umuru cedde tapi mabbarakka. Nasaba megai nilainna umuru'na. Iyanatu namassu haddesa, umur yang pendek tapi barakah. Daripada malampe umuru'na tapi mega kalasinna. Nah, iya. Apa namutu sahabatna Nabitta, Pak Bu, engka manato keistimewaan. Biasa tu idi engka makkeda, narampe gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad wenni okko Al-Urwatul Wusqa. Penjelasan tentang istilahnya ucapan-ucapan sahabat sampai malaikat Jibril, sampai Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi memang setiap manusia begitu. Wingerra ladde ero engka bo'noki gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum, itu adadul muhakkamah. Bilangan yang penuh hikmah. Sappa-sappa iyaro kitta'na bo'na ro, bo' haddesa. Tapi engka maneng koro, 77, 66, 55, 44, 33, 22. Jadi makkeda tellu tau napassalama Puang Allah Ta'ala, tellu tau de natama suruga, tellu amalan nassabari tena turungi barakka. Iyaro naseng bilangan 33. Ya haddesa maneng iyaro nala. Napasipulungi, engka pitu-pitu, engka rua-rua, engka peppa, engka lima-lima. Dan ulama dulu kita pakai itu. Jadi mesti memang ke prinsip-prinsip makkoro ipake. Makkeda de, engka toi dia kappui makkeda de. Iya pa namanyameng sedding narekko toli mappanre ka esso-esso atau massidekka ka esso-esso. Jadi engka amalan rutin istilahnya. Itu bisa menjadi syafaat, Pak. Nah, iyana 10 Muharrangnge makanja ladde yonroi sitongenna mappanre sibawa yonroi mappuasa. Jadi appuasaki ko bajai, appanre tokki. Nah, iyana tu ampai suroki mappeca, iya di mampu e to. Iya ko de tamampu, iya di mampu aja na tappeca, appanre lo, istilahna. Appanreki. Kemudian makkedaka onna keluargata tabage-bageangngi, tapenrei balancana baineta. Tatambai di balancana supaya magai mega-ega aga-aga nelli nawedding massidekka. Kan makkiro ko menrei balancana to? Ko ipenrei balancana baine di yalengi tu ko siddi mi juta biasa yalengi naleddi 2 juta pasti mega-ega tu aga-aga nelli. Iyana tu nawedding nassidekkang. Makkiro, makkiro. Apa iya tu peca pitung rupai wita masala-sala to. Engkani kacang ijona, engkani loka lolona, engkani lenga cenninna, engka mana sigaru. Itu. Tapi barakka'na tu 10 Muharram. Onrong sitongenna ipassalama sininna Nabi, makkeda tau panrita, esso makanja iya tu. Tapi engka tau masalah. Esso agi-agi nomporangi uleng Muharram de nolai. Engka. Esso aga jero biasa nomporangi 1 Muharram? Esso Sattu. Nasengi nakkasa taung. Usappa-usappa okko kitte, okko gibo sejarae. De uruntu iyaro. De uruntu'i. Ko tentang iyaro. Makkeda agi-agi nomporangi Muharram. Maja itu essoe. De. Justru iya makanjae mappammulai 1 lettu 10-na Muharram itu esso makanja. Makkeda tau panrita, iya ko engka gaga me mupammulai, pammulai wi okkoe. 10-na Muharram. Meko peletakan batu pertama makanja ladde okkoe. Meko mabbangu bola, pammulai wi okkoe. Melo ko lette bola baru, makanja ko 10-na Muharram. Magai nasaba onronna Nabi ipassalama, berarti makanja iyatu 10 Muharram tu. Tania essona, tania. Jadi tania de to mabbicara esso, makkeda esso sining makanja, esso agi-agi natujui 10 Muharram. Iya ko Juma'i natujui 10 Muharram, iya tu makanja. Jadi tania essona bicara, tapi tanggalnya. Makanja, idi ko meki mappamula balu, konaro 10 Muharram ro, makanja tu. Apa okkui harui passalama Nabie. Onronna Nabi Adam, iyanaro wettu nitarima doanna Nabi Adam. Jadi tania esso, seppulonami, wettunnami. Tania essona. Jadi kapanpun aja takkeda, wah, esso sining. De, iya ko esso Juma'i natuju 10 Muharram. Okkiro makanja, tania essona tapi tanggala'na. Namakiro. Pak, iya ko to melo mabbicara wettu makanja engka maneng. Makkedaka onna enneng essona lalenna sitaungnge. Engka to tu makanja wettu. Pallawangenna bangnge sibawa kamae. Kenro-kenro. Iya lalo ko Juma'i, tite kare. Kamisi areweng sebelum masuk maghrib Jumat. Jadi ko Kamisi areweng melo tama mangaribina Jumat engka wettu ko tu de nagenna 1 menne. Di situ pintu langit terbuka. Makanya ko malalengi lao masigi e na massalawa na tauwe gunakan untuk berdoa. De nakkeda kenroki, makkedami iyaro wettu. Kemudian imonrinna Jumae lettu assara. Kato wettu ko tu makanja. Sibawa ko tudangi pakkatobbae ko mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Makanja tu yunri millau doang. Karena di situ pintu langit terbuka. Imonrinna assara e ko Juma'i sesudah sholat asar ba'dal maktubah fi sholatil asar. Jadi ko puraki massempajang assara aja nirubah posisi tudange. Masih dalam posisi tahayat. Lodongi. Kalalo salawa ko tibaca. Idi magala e massalawa, baca salawat itu 80 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu 80 kali. Sama dengan orang sholat sunnah selama 80 tahun lamanya.